God is still good. Sorry, I didn't hear you. God is still good. And all the time. Amen. Morning, praise God. When you tell me to later, I'll let you up. Amen. Praise God. Yeah, we let you all the next out. Praise God. You guys ready to worship God? Amen. Yes. Yeah, we let you up. You tupata lopa tulene tayao ile swafa manmalo olitato alifa ola o Yesu Kristo ile sato tama fa pele tato ainga ile neta yao patra alfa tufoi se wo se uso o se tasilo wa se simai ile neta yao ile tua atalopa jetoi ile swafa Yesu amene fa tai wo Yesu mai ile mo fa pa ina fa yanga mo mato ile neta yao metoi fa ile tua ya tua ile neta yao. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ, our Savior and our Lord. Amen. Greetings to our Father and our church family. Special greetings to our friends and those who are visiting us this morning. Amen. It is awesome to have you in the house of the Lord this morning. Hallelujah. I pray that God's Spirit moves within you and to help you understand the meaning of what we're about to do this morning. That everything that we do this morning, we do to glorify our Lord Jesus Christ. Amen. I pray that the Lord blesses you. I pray that the Lord bless you as you obviously come this morning and be with us and join with us, even to the point of listening to the Word of God. With the Lord bless. Hallelujah. Ya umafayo tato aulia mai le yaso sa tunatu le tu e tarsana on pom fatai le tu na lofa mana fa mau ya ile tu so loai o tato si le fiel ne yaso yo le yaso le ne o por kalam na utalvo ya pole tawanga na utalvo amen yo tu si sila mai e lo i pule tu tu ne amen moni lama fa mai tato loto mele lunga amen e yen ke riso lo titile tu tamatau le tu praise God amen so se me to na fai amen lo langi ne ye me you know me na me pala amen ole tau vanga le netaya fale nganga amen me umala tato fai fale nganga amen a e pese fale nganga a e siva fale nganga a wote siva papia amen e do tamata a siva papia e tua amen everything that we may do spiritually we dance we sing and we praise we do it for him amen and not for us amen hallelujah. Family close night. So let you see let us so here family thank you so much. But here not for le fionga che riso to tonu ya to ia tele na. Melea il pocho amen. For you to wa ma popo ya tu le tasi ia salamo pese masiva fale nana. Melea to fale ne. Amen. That's the one. Praise God. Bye-bye. Umeya le fale langi. Umeya. That's all they're doing in heaven. Amen. La saunino biinga, la saunino siva. Ome uman na ta pena le nema. Mai to tono I. Mai ta to te vie le tua. Amen. Ale ola I ta to pokalame le nei tayao. Porto no kusina pia. Ya ole tayao le nei. Ye elima ti mo vai ina le kale sia le tayao. Amen. Ti tasi e ola vai le ti lima. E lua pese lo to vai le tayao. Amen. O le pese momo, o le pese biinga, o le pese na patonuina, o le pese foua. Amen. Yoi, o mea le tua, o mea foua. Ono winga le tua tatala le tampepa. Amen. O opu foi o biinga le whaungaina, o opu mea le whia le tua. Le ta ua salamo ia. Amen. Ta alu le lai wha. Konga I pese, salamo, masima whale nanga. Amen. O le pese lua, o le pese whaiona tanga. Ia, Pemto silafia o le vitaimine lo susuina le tusia kolose ia o le pese tanga o le pese fo lava fresh brand new o le pese fo ilea o fama ina upu mai le tusia lo susuina le tayao oi e susuina ya lai mene ia o se na kamalanga wa pese nga le tayao o nei foi taya o la o la o tuma na wa ma fa lo isunga isuita ta e tinta tasi isi suma no mane o le ma no fo ia lua ka mole ai fa longo to o e suita tai to ti ia fa mon mole sumai ai va be ana e sau i va be na vai ta to pokala me next time mali ava fa no lava
ia le la to ni tatou ne tai a se pati mo la to e ia la ka ni fa malanga ia na wa tu to pepa ia ole stala pa tai ia e fa ti na BPA e lona winga e le tongi oe le to team a me na ka oe le team chasi e le o team chasi lo lisi nei na ai na team mai le fa ngai na a me ne ole fa ngala ia ole e na ia le pese vinga ma le pese paitanga no nge mo le vinga stala pa tai a pa yo pese vinga le team mo e fi ne ia ole ai e tona mau e le tele ole fa e amata mai fa so mai tolu so mai lua so mai tasi no nga amo fia mia le pese vinga ti mo ai tau wa pese mo ti mo e tu fa ama pena vai atu le tolu po le lima is all right e tu le tolu ia so mai e ma vi so vai na lua ia it's all right it's not that good it's all right e tu mai tasi fa nga na fa solo e mo mai ia a o fo pese fa tsa pena fo ia ele o pipi e to ti so now tu ia le taiao ia na o lama o le fasolonga tsa po kala me ne taiao e a mata mai le tasi e o la vai le lima e me mo mai e lo winga o le tin tasi so me le lua ma le tolu ma le fa ma le lima ma lama ia me se patina ia le tua ti na ti vai le tsa pese e ti na ti mo le taiao ya Yehova o tau no ese o malama. Fane ne atu ya te ia o tau tangata o malama. A wā o te le lava lo lava whamai a te tato. O le whaamau ni fo i o Yehova. Whaamau lana lea. Ia o tau mi ki atu ya Yehova. Salamu e salaus pa maltolu. Whai o koe lua maltolu. Ia whaafatai ane swafo i owa. Ia amata mai nei lava. A ia o i whaamau. Ia vingia le swafo i owa. E afua mai le mea lua e le la. Ia o atu le mea i moto ai. Alleluia.
Oh,
Tony!
Santo
God is good. All the time. So no lo mai a team zero tonight. Ya le la mata tata
Tuna lima. Tuna tu.
wina, pamatisoina, ai mianga ngona whanga. O swafa Isu, tele ai o mi. Amene, amene, amene. Atalo foi o tafa whamania iai, laro maine laro, a te lava. Tusi a kolose le la una ungai. Ya lo umana la unga tu ia foi pes. Alo, aftai lava. Ya. O mele nganga i maru i tuton. Ya, pe lita ya. Faro lo ai ta fea i o vai. Tuton. O le nganga pa ia na. Ele ese Yesu, ese le manuia. O le manuia o Yesu na a ele swimming pool e o se tono le vai te su ape a se tono le vai. O le manuia na. E nai fo Yesu le tatou te o nei ei. O lai fa mai tusi o le fa moi le manuia o Yesu o le manuia. Nai moa Yesu o le manuia ale na o e moa. Tu mawai ma pa marusia pe o po vingo le tua venita ao ia o dai malu atu lo finalo ma o tato lot ola unga le tu sia kolos tu sia koa a ta o potom mo ele matua na le tasia pai Mas eu posso ter na tatu le kolose lo na mata o poto a o foi o pos fu marcas Ela foi que eu vim na faça amor aí já foi tão muito toia Lau tō ngana i runga o. E leo iese e leni po se i taia. Se perito meina po se le perito meina. O se tangata anu e se po se putia. O se polonga po se saoloto. A ua ia ke riso mea uma. O ia i fogi o ia I mea uma. Ia, pai tau mai o. Here there is no Greek or Jew, circumcised or uncircumcised, barbarian, Scythian, slave or free, but Christ is all and is in all. But Christ is all and is in all. But Christ is all and is in all. Aua ia ke riso mea uma, o ia I fo'i o ia I mea uma. O le mana ia leo le tusi e kolosa leo a tatou whaitau. Patutua ia Yesu le te au le Christ is in all. Christ is all over the world. Christ is all over the heaven. Le Yesu le te au nei. O le pule au au le lani mai lau lani.
Vere ia whamarsia ia o tatou loto whatu tua ia te ia. La wanda tu se kolose leo o. Whamarsia ia o tatou loto whatu tua. Ia Yesu. O tatou nei. O le mele wha mai o ke riso. O i mea uma. O iai fongi o iai mea uma. O le wha uma. O ke riso. O le wha uma o ia ke riso. O ia ke riso. O le ngā paia. O le ngā paia la o iai mea uma. O iai fongi o iai mea uma. O le ngā o ke riso. O mea e tau ar tusi whapea i le whai upo sifumar wha tau mo whai upo sufa o ia ua tatou maua i le tongi ola i lona toto o le whamangaloina lea o angasara o ia fwoi ua tusa ma le atua e le vaia o le urumatua o mea uma lava na whaia wana whaia e ia mea uma lava o mea i le langi, ma mea i le laulangi, mea o vaia, ma mea i le o vaia, o nofo ali, ma sili, ma whaipule, na whaia e ia mea umalava, na whaia fo i mo ia. O ia fo i o lo uai o mea umalava. O lo whatuma wina fo i mea uma ia te ia. O le ulu fo i o ia o le tino, o le karisia lea. O le amatanga o ia, o le uru matua o e uoti. O lona winga wana o Yesua, ta ua foi lo tato fatu tuanga ia te ia. O le ia sisi wana o Yesu lawa, na o Yesu. E le sisi suafa o tala le tusi e whapea. E lei lava stasi ngoa whai o le whao la ina tato. E lei seisi ngoa whai o le whao la ina tato. Wana o le suafa o Yesu. Suafa le sisi suafa umalama. Po ali suafa mau lunga o Samoa. Po ali suafa mau lunga o le malo, ma le malo. E lei a sisi suafa whao la ina tato. Wana o le suafa lava o Yesu. Tato wawa e tu newa i teimi i tato tunu o ngā solo tangata e fia i mua, mai i mua mauru. O lea o tato maua o le tusi lea o le upumomi a le atua. Whai mai e i tala le tusi a kolose. O nei whaseina o toi ni uputu. O ngale i tutonu o tusi i a kolose. O uputu, o mata upu ana mua, i a mata upu a keriso. Rara e whai mai la apostol, o nei whaseina o toi mena. O uputu, o upu e tu, mai talinga o lesi tamalo, lesi fine, lesi tamalo. O uputu mutu. O uputu mai whai mai o, to ina ia sa whai tatua i mea soi. O mena le whaseina i tele o tangata. E ua o ui tau mai tatu e Paulo e a Kolose. Aua nei whaseina o tō i o uputu. Ma tā upu ana mua. Ai leo ni mea mai le atua. Ala e o mai nā tauwhai mai o mea mai le atua. Mai o atua na. Dara nā le o tele e ia atua ia o le inala. Dara nā whaseina Israel. Na o ai a mai a saira ma paala. Mai o tala mātua ma tangata o asona o atua ia sa aola i tatou tua a. Me voi nā le whai mātua o tatou. Nai a mai upu nai a mai ingoa nai. O leo whamana malama mai e le tua. Ma fio mai le nganga i a tatou whamana malama i a tatou. Ai mata upu a kerisu. Ai mata upu a kerisu.
Tāu keriso ma tāu puleola. Leola ai tātou umalawa. Sao ai tātou le whakamau. Nai mai o ia keriso mea uma, o ia foi o ia i mea uma. O le melea i o ofu ai o tau le alofa muti mai. Ei o le tātou suasua ina foi. Whamaru si ai tātou. O e kale sia manuia nama, e kale sia na e o i ola e whakabau. O e kale sia e ola i upu ale atua, e tausi upu ale atua. Tau te le sao se ngose lotu. Tau te sao ina o tātou whatu tua i a Yesu. Wa mea Yesu marima whaola whai o tātou roa Yesu. Wa ia te ia mea uma, o iai o ia mea uma, o te tau ana whaise paina iai. Tau ana talia Yesu i o tātou lotu. A mea marima whaola i o tātou o lama. O au tātou lofa mai Yesu au ne le ala upu moni ma le ola. E le ai lama se kasi anu i kama. Ka le ui mai ata. Le o whaamanoa mai e le ri le ala mor tātou e kālesia. Tātou whātua tua o mai a Yesu. O ia le nai, ala mai e ilo nā nganga paia, so swani a tātou teimi nei, e taitai a tātou, whamalo lo i a tātou, whamanuia i a tātou, whamalo si a tātou, i ola e whamau o samia le tua mo tātou. Tāna e mai le tusi o ia le whamau e moi le manuia, a tātou maua e sua, maua e tātou uma le manuia, langi o saunia le tua mo tātou uma te tasi. Dala le fai mai tusi la o Apostolo Ioanni. Mai o le ola e whakawau lava le me sari tamau fo ina mai atu tātou. O mātou skango tango iai. Le ola e whakawau. Le ai asisi o nā Yesu. Whatu tua o matatou. O le isi aina e le tatonu ia Yesu. O tatonu ia Yesu, ia lepe o na aunga kua i taitai o time whahe kapea. A whai o tōtaria o ia i o tō sawa wari fōi mai a te. Lewa mei kolosi whani atu mai o te kai lea, tusi a kolosi, na aunga mai a paulo ia e tātou, na aunga e rei mai teimi. Ia tātou talia o ia. Tātou sawa wari fōi o ia teimi. Tātou mōre o le whāwau. Tātou wawa te tēnei o talata ni vai tēnei. Pwai mau o whaola ina a o ami o la e le e. Le loto le ana ia, tau o Elisa. E le wapenatanga tau o whaola ina. Na o ina e al tātou e kālesia. Whai melewa mai tusia whai. Na o au tātou whai ale melewa mai nehi whai. O la iai ni mea o malawa. E ngā poia nā lainga lue, malona whinangalo, ka lofa ia i tātou mataito tasi. O lona whinangalo ia le whano se tasi, e whātou tua i a teia, e ia maua e tātou umare ola e whakawau. E le se ola e whakawau nei me tātou te iei me whai ama tātou bai atu, e o tarata, e o tarata. Ia whawhena hoi tātou tātou nofo e le asu tātou te o ai. O tātou lol me tātou te o i. Nā ia i le manuia o sāmia i le tua. Ma Yesu e tele menu nofo ai o tō i mauta o lopta mā. Ana le ai o punua o wāru sa hausi menu nofo ai o tō. Nā wāru wha mai o tutu e sau. Ia watu o tō whātasi mā. I le mea o te ieia. Ia e mo i ana o puma. Patu tua iei matari tonu iai, o lai iai le ola e whawawau. Sāmia mo i tātou uma. Le ngarue neilo nā ngā paia, ia e sosa mai, le o whai mai. Ao ke liso o iai ia le uma, o iai fo iai ia te uto. Ia o ia nāna te abere kāresia, sāmia tātou uma, o le mea tasi, ia Matari mai Yesu le tuta matawa le tua. Esta ma ia ai loa i mea umalawa.
ua foina e le tua mo lo tatou manuia ia ma lo tatou ola e whaavavau. Lai se me whalea ngalo tuta tinai na luema le tua. Lai e manuia sa mia le tua o tatou matalitasi. Ia o le upuna le tua o tatou matalitasi. Ia le tua. Ai o whare tunu lau whiwhirina whamautu o le i keriso. Au keriso o iai o iai ia whamea o iai fui o iai. Nā talia i o tatou loto. Lue mai siosani a tatou. Au sia o tatou loto whatatou le tua. A tatou tulai meri. Olo nai mawawaya ile satao. Yeah, back to our tangatoni peno pe atu ia whaftai mo teimi sa paaluina ia awa tatao ngā mea meuma sa tatou whaia ia tatou whaia mo Yesu manon whinengano i nevi e o ia e au nevi ia tangata ia nei teimi ia nā lau ina atu mo le atu whaftai sunga sui taitai ia mo amanga ia fwis whalau atu e tusa mo tatou whaingo tatou points ia awa tatou team taitasi whanai e mata mo fie me uma o viinga o pese paitanga i ia le tua pena sa no se tata tama ia e sa ai fa mo longo fa le na e te mo na ina tape e ngano le tu no loto fa menina fo ni tsa ia ia le tu le ngata ia ia o tele tata wi inga fa popo fo wi inga e tata ti e me spo tata e ka le si ia le tua e fa tsa ia na tu e na tsina patina wi inga mo pesi e fa manuia le tu mana ia tu taleni fa wau ia tele pe wi inga e alu pe Yesu i manuia i tanaka i manualangi. Ia, mana ia, teimi nei e pere whea te 5 team na whapenao na tomawhai i tatou tauwanga po le tatou pukalame nei aso. Ia, whaia singa close o le lauina atu le pese viinga po le team o whamanuina le pese viinga. Ia, o le team lea ua manumalo mo pese viinga. Drum rolls, please. O le team numera tasi. Ia o le team leo longon malo o le team numera tolu. There's a note.